Dhɔr ta̱a̱ thi̱n kɔc yɛ. Cɛ yɛ ner yɛn diaal. Cɛ yɛ ner kɛ kamnɛ. Cɛ yɛ ner gua̱th in diaal in tia̱a̱ thi̱n. Mi ciaŋ nɛn cɛ duɔth duɔth. Kuakɛ lɛ pay receive in di na news. Gua̱a̱ nan cɛ kɛ receive thi̱n. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ la̱r ni Kuoth tɛ̈th lɔaac kɔn Nuäärä. Ji̱ ram mi ŋa̱n imɔ kɛ ji̱ ram mi thia̱k imɔ. Cɛ yɛ ner kä Ethiopia, cɛ yɛ ner kä Kenya, cɛ yɛ ner kä Uganda, cɛ yɛ ner gua̱n diaal tia̱a̱ thi̱n. Share video dan, share jɛ, share jɛ, ko ba wä jɛ ɛn i̱ diaal. Share jɛ video, share video dan. Share video dan dhɔl kä Uganda, ŋuani diaal, man diaal, ŋuani diaal, dɔŋ diaal, rol bunyna, dɔŋ diaal kä Egypt, dɔŋ diaal kä Libya, yɛn diaal, gua̱n diaal tia̱a̱ thi̱n. Tɛ̈th lɔaac always, wur cäŋ tɛth lɔcɛ, la di̱t ni mi nan in guiyi, mi nan in ca, min ci ŋa̱c, kä ca, kä ba ŋa̱c na go̱n nan ba duɔl in wumɛ lɛ rɔɔdɛ. Thaban wä thin na ti cɔal ɛ derɛ nɛ bandɛlɛ. Kore dan ni naŋkɛ kɛ duɔp yot, ni naŋkɛ mi dee wä patha, mi dee wä yot. Kä dee jiɛn, dee wä nɛ dee wä nɛ pathai, dee wä nɛ rɛy lɔkä, dee rɛy lɔkä, dee rɛy wä cuath. Thi rɛy lɔkä mi ca cuath ni dan. Tëë kɔn diaal ciaŋ nɛn ka bɛ raar kɛn diaal kɛ news propaganda ni nyin ji̱ kumɛ, kɛ nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ. Rɛy lɔkä thi guamɛ a gɔthin. Ca kɛ pal cuny, ɛ ŋuɛnɛ, mɛnɛ gat rɛy yot, ca kɛ pal cuny ɛ kɛn. Mɔ ca kɛ pal cuny ɔ, and then, ɛn täätdɛ mɛn ruac nɛmɛ, thor biɛlɛ cikɛ duɔth kɛ kɔn, mɛy tin di̱t cikɛ duɔth kɛ kɔn, debaba ni cikɛ duɔth kɛ kɔn, ŋuanɛ te di pa̱ny ŋuar mi kui̱ gër ba ŋi̱i̱c kɛ gër debaba kä ŋuar mi kui̱ duey ma̱a̱ mi di̱i̱t ba ŋi̱i̱c kɛ duey ma̱a̱ mi di̱i̱t. So ɛn te di mɛ, can tekɛ kua ca nöŋ ni kɛ kɔn. Congratulations to Gat Burchar kɛnɛ Gat Pulwar, kɛ gat rɛ nyuɔŋ te kɔn ci jiɛth ti cu kui̱ mi. Nɛ tɔ cɛ lar congratulation cɛ lar mi di̱i̱t cɛ lar. Kä ɛn te di pa̱ny diɛ wä jɛ ɛn rɛ ja̱a̱nɛ cäŋ mi ci kuɔl mi nyaŋ wä thi̱n. Diɛ wä jɛ ɛn te di mɛ, ni walɛ bia news kɛ bia liŋ wiee mi di̱i̱t bia liŋ kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Yɛn ni kɔn tia̱a̱ kä Jubɛ, my message to you. Tiɛɛr ɛ jalun. Yɛn ni kɔn tia̱a̱ rɛy kal kä Jubɛ. Ram ti raar wä ni ji̱ rɛy kal. Go̱rɛ wä bi wä rɛy kal mi ti raar kä Jubɛ. Kɛ wä ti ti ŋu kɛ wä thuɔ bɛ lɔ jiɛn bɛ wen yɛ. Ji̱ ram nan ti kä Jubɛ wä rɛy kal, please my brother. Ji̱n mi ti rɛy kal, mi ti raar wä rɛy kal. Ɛ jɛn my message in dee lar ji̱n nɔnɔ kɛ wä mi ti rɛy Jubɛ thilɛ gua wee ji̱ raar kä Jubɛ wä rɛy kal. So nyuur rɛy kal yɛ wee nä guäth kɛl. Ba nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ba kɔ ŋa̱c bä cɛ yɛ nä guäth kɛl. So lakin ben yɛn jɔw, manɛ kɛn Nuɔr wewä nä kiɛn ti kɔn ɛ ca jiɔ wɛ nhiam ti kual a but ni Nuɔr ɛ ba rɔ nä kä rɔdiɛn. Ɛ jɛ nɔnɔ, tɛkɛ 7,000 tɛŋ, kɛ 700 tɛŋ ti kɔn 700 tɛŋ ti, 700 tɛŋ ti kɔn ya naŋ kɛn, ca kɛ jiɛ garä. Almost kɛ mäc ti ŋuan, kɛ mäc ti ŋuan. Ci garä kɛ käp, mänä mäc ti dit, ci garä kɛ käp, ɛn ko̱r, bi thilɛ gër kɛn te di pany kä mäc, bi daw ni duay kɛ. Kɛ yɛn ŋuan ti kɔn in tian nɔn ti jiɔ yɛn mi dan ciɛ kɔn cubi ŋuan ciɛ jiɔ yɛn mar run gueth gua gui thiaw mar rɔ thin ko bi rɔ jiɛ mac. Bi rɔ jiɛ mac man rɔ thin. Mäc tɔ no̱o̱ŋ kɛ Uganda tɔ no̱o̱ŋ kɛ Libya no̱o̱ŋ kɛ Nika no̱o̱ŋ kɛ South Central Africa no̱o̱ŋ kɛ Russia kɛ mäc kɔn. So jɛn dee lar yio̱w nɛnɛ, ci Gawär kɛnɛ Lɔw, cikɛ ŋɛɛny kɔ Gat Burchar bɛ la tɛth lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Second diɛn, dholɛ Gat Nasir, Gat Nasir ti kɔn i̱ ci wä yɛn diaal, Gat Jikäny diaal ti ci cop kä front line cɛ lar congratulation. Ko̱rɛ mɛ ciɛ tɛr Burchar kä ruaadɛ ni wä tɛr jɛ kɛ lɛn Burchar kä ciɛ tɛr Gaajiok kä ciɛ tɛr Gaajak kä rɔ̱diɛn kä ciɛ tɛr Gaawäŋ ko̱rɛ mɛ ko̱ran kɔn wärä. Cäŋ ni ji̱n wär mi a ki̱n cop ni bilɛ ni cop bi wä thi̱n. So ca yɛ dee jiön ni ko̱r ɛmɛ ko̱r ram kɛl ko̱r ram kɔn diaal. So ram mi a kɛn cop ni dɔ̱ŋ nan ni gua̱a̱dɛ bɛ cop. Mɛ kɛ lee kɛ ŋa̱n lee diɛ ci cop kä diɛ wä jɛ ci nyuɔ̱ŋ cikɛ nyuɔ̱ŋ kɛn i̱ kɔn cop ni kɛn. Diɛ wä jɛ ŋa̱n wä diaal kɛn jieth na jäl. Kɛ ɣöö mi thiec mac ni wän bi rɔ jiɛ mac. Kä mi thiec duɔ̱ɔ̱r a wän bi rɔ jiɛ duɔ̱ɔ̱r ko̱r. So mi dee lar yɛ wä ko̱r, ko̱r thiaŋ canɛ jɛ win kɔn nuɔrɛ, ca win ɛ White Army kɛnɛ dämanɛ ɣa̱c wä di̱t ca win ɛ kɛn, ca kɛ ba̱ny mäc. Ram bi White Army lɛ nyɔk kɛ ciöl White Army thil ɛ luaŋ kä White Army thil mɛ ŋäcɛ kɛ bi wä a wä thil mɛ ŋäcɛ ca ko̱r ca kɔmɛn ɛ gat tin di̱t kɛ ci na jiɛn ɛ cäŋ. Ci na wä ca nɛ bi bɛ käp cɛ pɛlɛnä. Ci na wä ca nɛ bi bɛ käp kɛ ca wä ba na nɛ ma pɛlɛnä kiɛn. So ci di̱t cikɛ jiɛn cäŋ. Ci ŋuanä cikɛ jiɛn, ci män cikɛ jiɛn, ci nyier cikɛ jiɛn. Ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r ram kɛl ɛ ko̱r nuɔrä. So kä tɛ̈rɛ jɛ kɛ lɛ̈t nuɔrä. Tha̱a̱ŋ na wä rual kɛ ŋu tɛ̈rɛ jɛ kɛ lɛ̈t nuɔrä mɛ yes ma ko̱r mɛ ma cäŋ. Dee li̱p ni wä bä rɔ jɔ rial kä bi nyieny kɛ raan cäŋ ti̱n ɛ tɔ̱ yɛ bi nyieny kɛ raan. So min dee lar yɛ dee jiɔni yɛ congratulation to Borchar, congratulation to gaat nuɔrä diaal, congratulation to gaat Kiir tëë kɔn ca dämanä tëë ca lɔ bä support kɛn. Congratulation to ɛn ram mi ci wä kɛ lɛ a lɔ kä mi ci lɔ wä support mi ca kɛ tɛr ɛn ko̱r mɛ a la ko̱r IO. Congratulation to the IO generals ti kɔn ca ko̱r mɛ ca tɛr kɛn General Marial kɛn a gaat man diaal. Congratulation to you and congratulation to Kaŋ Makanɛ. Kaŋ Makanɛ cɛ ben kɛ di mi gɔaa. Congratulation Kaŋ Makanɛ kɛ lät in ci lät. Kiri tɔy kɛ mi dani ca ŋama. Ɛŋu kɛn a ben kiri tɔy nɔnɔ ci jiɛn ci gaat muɔr ci wä tekä front line. Thank you, congratulation Kaŋ Makanɛ. Thank you, congratulation in gaat diaal tekä IO. Thank you White Army, thank you IO, thank you White Army, thank you Manɛ White Army. Bä jiɔni yɛn te ni ruac kɔni. Ŋa̱cni jɛ ɣöö yes dɔ̱ŋ bɛ ɛn ko̱ri ci tuɔɔ ni ti kɔni ca dup ɛn walɛ mɛ dɔ̱ŋ 30% kɛ 40% kɛ nuɔrä lakin tɛkɛ ja̱a̱ŋ bikɛ wi̱i̱ ban ja̱a̱ŋ. So bikɛ wi̱i̱ ja̱a̱ŋ bä. Ŋa̱cni jɛ wi̱i̱ diɛn cɛ bi di̱t lakin bikɛ wi̱i̱. Ŋa̱cni jɛ wi̱i̱ di̱t bɛ te rɛy nuɔrä kɛ ɣöö kɛn ni ti ca kɔk kɛ yio̱w ti ca ji̱ wi̱i̱ nyinyɛ kɛ nuɔrä ŋa̱cni jɛ ɣöö mi lar kɛ Kuɔl Manyaŋ ca wä nɛnɛ nyiny ni nuɔrä kɛ nuɔrä. Cikɛ thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn nyieny kɔn te pa̱ny ku dɔ̱ɔ̱n puɔ̱nydɛ jäŋ ɛ cut. Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ca naŋ nhiam te te pa̱ny cikɛ thuɔ̱k. Te te pa̱ny ci ku dɔ̱ɔ̱n ɛ puɔ̱nydɛ jäŋ ɛ cut ɛnɛ. Te te pa̱ny ci dɔ̱ɔ̱n ɛ puɔ̱nydɛ jäŋ ɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ti no̱o̱ŋ kɛ kɛn ti ca naŋ nhiam ci ruacdiɛn thuɔ̱k. Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ti no̱o̱ŋ kɛ ti ca kui̱ nhiam kɛn la thi̱i̱kdan ɛ ca gel rɔ̱diɛn. Thi̱i̱k ca gel rɔ̱diɛn cɛ thuɔ̱k. Thi̱i̱kdan ca gel rɔ̱diɛn cɛ thuɔ̱k. Ɛn te te pa̱ny ci ku dɔ̱ɔ̱n ɛ thi̱i̱k ca ni jɛ lɛp. Te pa̱ny cɛ ku la kam nan kɛ ja̱ŋ. Kɛ nyuɔmɛ kɛnɛ run kɛ muɔl ɛ kam dan teny inɛ kɛ ja̱ŋ. So thi̱i̱k dan ca lɛl ɛ kɛn mɔ bap. Ca wä no̱o̱n ni nikä, ca wä no̱o̱n ni nikä, ca kuany kä Jubɛ, ca naŋ nikä, ca bä gel rɔ̱diɛn nuɔrä ti kɔn, ca bä gel rɔ̱diɛn ti kɔn kuan la cɔal nɛ nuɔrä wiɛw. Ji̱n mi ca cɔwdu, mi ji̱n cieŋ nuɔrä cɔwdu, mi ca naŋ kä front line kɛ duŋ yio̱w ni kä ɣöö go̱o̱rɛ yio̱w. An te di pa̱ny ci rɔ mat kä män jɔɔnɛ. Ji̱n ciɛ mɔ mi ca cɔwdu ca naŋ kä Jubɛ, ca naŋ kä front line ɛ wee yiëë kɛ nuɔrä. Ɛ ji̱n ci rɔ mat kä män jɔɔnɛ te di. Run bia kɛ liŋ ɛ män jɔɔnɛ kä kɔn ti kɔn ca naŋ kä front line kä nuɔrä wiɛw. Run bia kɛ liŋ ɛ män jɔɔnɛ wiɛdiɛn kɛnɛ rest in peace kä kɛ. Kä kɛn mä nuɔrä, mä nuɔr wiɛw ni run bia liŋ ni rest in peace. Män jɔrɔ lä nuɔrä, run bia liŋ ni rest in peace. Kɛ yɔɔnä walɛ kɛ cäŋ däär, ba rɔ mat män jɔɔnä, män White Army, tëë kɔn, tëë nak, tëë la bɔl kɛ. Kakä bul lakin ci na nyieny kɛ kɛ. So jiɛn dee lar yɛ wä ko̱r, cɛ ku pay cop. Ɛn te di pa̱ny canɛ thi̱i̱n di̱t canɛ jɛ gueny. Canɛ jɛ wi̱i̱ nhiamdan thi̱i̱n an la mi la muɔc kɛ kɔn ta̱a̱ di̱t. Ɛn nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ nyieny kä rɔ̱diɛn cɛ thuɔ̱k ɛn te di pa̱ny. So cɛ thuɔ̱k. Nuɔ̱ɔ̱r tëë kɔn ɛ bum lɔc jiɛn tëë la wut bi yiëth kɛ nuɔ̱ɔ̱r yiëëkɛ. Ɛn te di pa̱ny ca 90% kɛ ca clear. Nuɔ̱ɔ̱rä tëë kɔn tëë la wut bi yiëth kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ti la naŋ kɛ ni gua̱th ni kiɛn. Ɛ bi nɛ wi̱i̱ yiëth kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ca kɛ clear. La rɛy ɛmɔ thuɔ̱k mi bia liŋ run kɛnɛ muɔlä ca kɛ clear. Nya jɔa mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ca kɛ clear. Nuɔ̱ɔ̱rä tëë kɔn ti la ti nhiam nath ti kɔn la gaŋ kɛ ja̱ŋ kɛ kɛn ca kɛ clear. Mark my word. Ni walɛ kɛ ŋu news ŋu cop kä yɛ kä news ŋu cop kä yɛ news publicly. Bi lɔ jun tɛth. Ko ta fa len ni yɛ kɛ ti kɔn kulɛ liŋ ni jɛ leth ɛn duɔr. Dɔŋ Nyandɔw ruac. Dɔŋ Galuk ruac. Dɔŋ Ciɛ Nɔ ruac. Dɔŋ Manuel dia ruac. Dɔŋ kä gat dial ka ruac. But ŋän baba kuɛn jɛ yɛn ɛ kä ti kɔn la bia la guɔ yɛ ŋä kä share video dan baba la ni yɛ wunɛ ni thi̱i̱ na la gaŋ kɔn ɛ ciaŋ mi la no̱o̱ŋ kɛ jaŋ bɛ kulɛ bä gaŋ rɔɔdɛ. La thi̱i̱ la nuɔrä ti kɔn ti la no̱o̱ŋ ɛ. Ɛ walɛ mɛ canɛ 90% ɛ diɛn canɛ jɛ clean. Bab na la gaŋ kɔn mi la dual nɛ kɛ jɛ la lo̱n ɔ gaar canɛ bi nyiŋ kɔn dan gaar canɛ mi canɛ bab canɛ jɛ lɛp. Ɛn tɛrɛ pan jɔc inɛ puɔ̱ny jaŋ ɛnɛ. Jaŋ ɛn tɛrɛ cɛ rɛ ram a riaŋ. Jaŋ cɛ rɛ kɛ ram thi tikɛ ɛn tɛrɛ. Ɛn ruacɛ kɛ yɛmɛ. Jaŋ ɛn ruacɛ yɛmɛ cɛ rɛ kɛ ram thi tikɛ ram a riaŋ. Cɛ ku pa jɔk rɛ clear. Ko mi da la gaŋ rɔɔdɛ cɛ rɔ moc kɛ thurual mi yala nuɔr wiɛw. Kɛ thurual mi cɔal nuɔr ti kɔn ti kui̱ mi. Cɛ rɔ moc kɛ thurual mɔ, thurual mɔ jɛ la kueŋ la gaŋ rɔɔdɛ. Ca ku luɔc ni piny thurual. Ca ku luɔc ni piny thurual. Thurual ca woc. White Army, you want to join me? Let me prove you. Cɛ lo White Army. I don't know what is wrong. Cɛ lo. Lo jɛ wä bi cɔl kuɛ jɛ ŋu. White Army. Lo jɛ wä bi cɔl. White Army, broken news. Lo wä bi cɔl, I don't know why. Lo wä bi cɔl kulu kulu kuɛ jɛ ŋu. As White Army broken news, you audience said the public so announce which this live broadcast. So lo wä jɛ ji̱n, nyɔ telephone du kɛ set, gä telephone bi nyɔ kɛ lep White Army, gä telephone bi nyɔ kɛ lep. Mɛ tɛ mɛ gor bi bä la nuɔrä, but what I know so far, cɛ ŋa̱c ni kɛ news ti kɔn ca jɛ kä ŋä, gua ca kɛ ja̱ thin ɔ, ɛ ram ci kɛ ja̱ ɔ cɛ la ŋä kɛ tafasil. Ŋut ɛ kakä ni kueŋ kä live, kä diɛw ca kɛ liŋ ɛ Nyandɔw, kä diɛw jɛ ca kɛ liŋ ka in gul ɛ Nyandɔw, but diɛw jɛ ca kɛ liŋ, kä diɛw jɛ ca kɛ liŋ ɛ Galuk. Okay. Okay, ca confirm, Lam Paul Gabriel. That's good. That's good. So, n tadi mɛ, kualai kɛ kɔn nuɔrɛ, ɛn wunɛ ni lar ni yɛ thuɔk kɛ wunɛ ni thi̱i̱ nan la gaŋ kɔn ciaŋ. Ti kɛ jäŋ mi la kueŋɛ. Thurual jäŋ mi la kueŋɛ. Ca lony. Thurual jäŋ mi la kueŋɛ. Mi la kueŋɛ kɛ wunɛ ni bɛ kulɛ moc nuɔrɛ threat kɛ nuɔrɛ bikɛ ba na kä rɔ̱diɛn. Nuɔrɛ bi nyieny kä rɔ̱diɛn. Ca lony thurual. Ti kɛ ca lony. Yɛn wä diaal liɛŋɛ jɛ. Tikɛ ca lony. Tikɛ ca lony. Liɛŋɛ jɛ yɛn wä diaal. Ci SPLM-IO bi bä kɛnɛ White Army kaŋ ma kɛnɛ General Marial ca tikɛ ca lony kɛn. Ca tikɛ ca lony. Kɛ General nan ci ben rɛ nyuɔŋ, kä ciöt ni ben kä ŋä. Kä ciöt ni ben kä General nan ci ben kä mi ci jiɛth kui̱ mi kä nyuɔŋ. Mi cop mi te ko̱o̱r kä ciöt kä ni ben. So min diɛ lar yɛ tikɛ ca lony gatä. Tikɛ mi la gaŋ kɔn ni ciaŋ. Tikɛ mi la logo ba thuɔ̱k jäŋ nen. Tikɛ mi la logo ba jaŋ ba nen. Ci jaŋ cɛ ku pa jɔy la jaŋ in tɛt very clear. Kɛnɛ ni di kɔn lɛ jäl kɛ kɛɛl. Dee lar yɛ guac na la guac kɛ kɔn, cɛ rɛ mi ca luc yɛ jɔrɔ la kä Pangak ca bi lɛ ŋa̱r ni video ni kiɛn. Ca luc yɛ kɛn wun ni mɛ mari kɛ ran mɛ ram mɛ kɔn tɛ ran cäŋ ciegu. Cu yɛ tuas. This is a good message mi ca lat. A garä Pangak pan kɛn kä video diɛn wo ni mɛ ram mɛ kɔn tɛ ran. Ram mɔ gua̱n tɛɛran cäŋ ciek cu cäŋ ci kuɛn kui̱ gua̱n tɛɛran kɛ ciek cuɛ tuas. A jɛ la mɔ kɛ tip ti cuɛ tuas. That mean mi te ciek mi te kui̱ gua̱n tɛɛran mi ci kuɛn kɛ nyam kɛ nya gua̱n tɛɛran cuɛ tuas ni wä kida ji̱ na dhatu cuɛ tuas. Nyam mɔn mal mi di lɔŋ. So this is what we have. Jɛ la gurɛ gua̱n nɔn kɛ dan kuɛn ni cäŋ. Gua̱n nɔn kɛ la jokɛ ji̱ kuɛn nɛ rɛ ciɛ dan kɛ wun ni ci riɛw du cɛ bi wut dit cäŋ kɛl. Yɛn di kɔn cia kuɛn. Kɛ kɔn ni kɔn cin a kuɛn kɛ män ti kui̱ ji̱ tɛɛran. Yes, thanɛ kɛ problem. Tɛnɛ kɛ problem. Lakin go̱rɛ wo ba ti kilɛ biɛ naŋ la bi wo naŋ a very serious. Tɛ kui̱du is fine. Cɛ tɛ kui̱du is fine. Min diɛ la ci däk ni yɛ ciɛ ni kun ci jiön ni yɛ da män kun jiön ni yɛ män kun ni kɔ ya da dip gat kɛn da kɛ cɛ jiön män kun ni kɛ wo ci kɛ la man a gat ni yɛ ni cuɔrɛ kɛ tuas. Ruacdu ji̱n lakin ŋi̱i̱ni jɛ gua̱n tɛɛr a gua̱n tɛɛr. That's it. Yɛn dee lar yɛn ɔ. Gua̱n tɛɛr a gua̱n tɛɛr. So jɛn ni bä lar yɛn ɔ nɔ, ji̱ tɛɛran ti kɔn ti la gak kɔn. Ɛn tɛɛr di mɛ cikɛ jɔɔy. Ci ja̱ŋ cɛ ku pa jɔɔy lap ja̱ŋ. Ci nɛy ti kɔn la ti ni kɛ nhiamdan. Nɛy ti kɔn la gaŋ kɛ kɔn. Nɛy ti kɔn la pen kɛ kɔn wä banɛ wä nhiam. Nɛy ti kɔn la ka̱p kɛ kɔn ciöön kɛ nuɔr ka̱p nuɔr mi yɛ ji̱ ciöm. Tɛkɛ video mëë kulɛ kɔn guic. Video mɔ kualɛ ŋa̱r cɛrɛ kɛ ŋa̱r, but with reality. Ɛn wunɛ nɛ tɛkɛ gat ya jiɔ riɛŋɛ. Tɛkɛ jaŋ. Kɛnɛ Nuɔr ca kulɛ jiök kuɛ riŋ. Wän la wur kɛ na kɛ masabak la bo wur kɛ masabak mi la riŋ na ŋam bi win. Kä kɛ. Okay, mi ya liŋ Nyandɔw kä cɛ gɔaa lɔŋ. Cɛ gɔaa lɔŋ, cɛ gɔaa lɔŋ pal, cɛ gɔaa lɔŋ, cɛ gɔaa lɔŋ guan Nasir. Thank you so much to alert me. Tɛ kukɛ la riŋ a gat. Ci wur jäŋä. Kä wun wärä nani ni, mi nani kulɛ referee wun wärä. Ram mi dee kɛ kulɛ rɛy ɛ wun wärä. So ram kukɛ lɛ guic wä ŋam bi win kä kɛ ɛ wun wärä. Ci wur jäŋä cɛ tetdɛ muɔn kɛ jɔanɛ. Cɛ kam wun wärä mi nani kulɛ referee cɛ muc kɛ yio̱w. Ci cɛ jiök käp raan cö. Ci wun wärä mi nani ca muc kɛ yio̱w. Cɛ yio̱w kɛ käp cɛ däman käp cö. Ko ci däman bi win kɛ trophy ko däman cɛ bi cop cɛ bi win. So cu wur jäŋä cuɛ win. Kɛ ɣöö di ko cɛ Nuɔrä mɛ cɛ muk kɛ yio̱w cɛ jiök käp dämuɔr cö. Ci gat mɛ däman käp cuɛ win kɛ trophy. Kä di̱t ni yio̱w ti kɔn tekɛ trophy kä yio̱w ti kɔn ti ca kam jɛ. Duŋ ci ku win kɛn däman dee trophy dee win ɛ däman. Dee kɔw kɛn däman. Dee ŋa̱c wä Nuɔrä cɛ win. But cuɛ win kɛ ca muk kɛ yio̱w ti cuŋ thokdɛ kɛ ruaadɛ cuɛ däman käp cö. So ɛ jɛn ta̱a̱ la tëë kɔn. Kɔn Nuɔrä la ni kɔn la kap kɔn ciötni canɛ kɛ moc kɛ solution tɛkɛ. Ca kɛ moc kɛ solution rɛy lɔkä. Ca kɛ moc kɛ solution rɛy gan wäär. Rɛy kam gan wäär kɛ lɔw ca kɛ moc kɛ solution ni tɔ. Ɛn tɛt pa̱ny ci ku jɔɔy ni ɛn gua̱n tɛɛr tɛk ni. Cuɔr duɔr nyin lɛ nyɔk kɛ naŋ ca wä banɛ kuëth kɛ banɛ kɛ kuëth. Ya ba bikɛ jɔɔy ni walɛ na Makal Kuɔl na ŋa̱n bikɛ jɔɔy ni walɛ ni dialo. Ni walɛ bikɛ jɔɔy ni te piny kä bikɛ jɔɔy jɔrɔl ti kɔn te piny bikɛ jɔɔy. Jɔrɔl ti kɔn ca käp tek bikɛ jɔɔy ni walɛ. Ko ko̱r ca käp ɛn gua ca dial kä gua ko̱r ca käp ɛn gua dial. Bɛ te ni kɛ jɔrɔl ti te piny kä kɛn ja̱a̱ŋ kä bɛ te kɛ jɔrɔl ti te piny kä kɛn Nuɔr wiɛw ni. So thil ram pal kɛ cɛ rɛ mi ca lar ɛ gar mi ti kui̱ mi ci ben lo pap ni jɛ kui̱ mi ram. Ko thödɛ kɔn, ko thödɛ kɔn cö. Penɛ kɔn wä nhiam. Mɛ Nuɔri kɔn tekä Mɛrkɛ mɛ ti kɔn la pen na wä nhiam. Nɛ walɛ mɛ. Nɛ walɛ mɛ. Nɛ walɛ mɛ. Moc rɔɔdu kɛ pek cia jɔɔy. Kä ca yɛ bi pälikä. Cäŋ ti kä Mɛrkɛ mɛ. Cäŋ ti kä Australia. Cäŋ ti kä Canada. Ci te ro̱ nhial. Ca yɛ bi pälikä Nuɔrä. Cɛ rɛ mɔ ka gaat tɔ ka kä pälikä tɔ rɛy lɔkä tɔ ca yɛ bi nyɔk pälikä. Thi kɔamdan päl ta̱a̱ni yɛn gaat ti kɔn ti a kui̱ mi thi kɔamdan.